mighty ships from old England came, blow high, blow low, and so sailed we. One was the Prince of Luther and the other Prince of Wales, cruising down the coast of High Barbary. Ovo ćemo što bliže prikoncu. A ovo je odlično. I šta idemo? Dosta. Čekaj mjesto. Ajmo mjesto. Dobar dan, kako ste? Ovi Beneta je ti ona. Čekaj mjesto, ajmo. Doma se vježba. A bila je poanta, ajmo napraviti to, onak bilo prebrzo, ajmo napraviti da bude sporo. Imamo 5 verzija. Zadnje da su vjerojatno... Pa zadnje najbolje. Ne, ovo sad te se stali. Predzadnje. Hoćemo opet cijelu stvar. Ajmo cijelu. Mladi Indians. Ajmo, 3-4. A zborno je pol metra. 3-4. Blow your winds of morning, blow your winds high ho. Blow your winds of morning, blow, blow, blow. Blow your winds of morning, blow your winds high ho. Blow your winds of morning, blow, blow, blow. Ide. Juhu! A čekaj, kad nećemo ovaj tu snimat opet. Pa jesmo. Bilo, kaj fali? Bilo je super. Pa jedan je bio, a da. Next best thing was ja. Evo, snimam te. Čiva, snimam te. Think of this when you smoke tobacco.